Leiset chunga mihem Mars a amasapen a che dinga kigo US scientist Elisha Carson. Ama hi tutu hin kum 20 ahin, Mars planet a ache dinga kigo numei masapen chu ahi. Hinla achena ding mun ahin ahung kile kile lou seithei ahipon ahi. Hinla ama hi Mars planet a kache thanom in, kahung kile lou jongle khoh kasapoi tin jong aseiyin ahi. US scientist hon robot vang chu asol uvin, lim phabep ho jong ahin thot uvin ahi. Hinla tuchung hi mihem tahsa tah a che dinga kigo chu US a numeinu hi ahi. Mi toh jong kilhon lou ding, achanga che ding ahin, athi jongle khoh kasapoi tin jong asei kit ahi. Leiset i umnauva kona Mars hi 182 million kilometer a gamla ahi. Leiset i umnauva kon in tin scientist hon asei kit un ahi. Mun naicha ahipon, rocket a iche jongle second a kilometer ijat in hat jongle kum ijat ham khat chu Mars lhunna dinga chu lut ahi. Kum khat val lut ding tina ahi. Elisha Carson hi aneo apat Mars a che ding hi adoi le atup khat chu ahi. Ache nom nakah in video a Mars a che ho thothu video ho avetdoh ni kipat in athanopna akibelap be jing in. Scientist ho seidan in Mars hi asan in chule hui ho jong hat hat jing ahi. Mars a robot ache nau ho chu avel vel in ave ve jing e, hinla hibang a danger ahi vangin Elisha Mars a che ding masapen hitei ding hi ama lunggel le adoi chu ahi. Athanop val jeh in apan jong hoitah in akithopi in NASA kiti US scientist ho lah a achapang pen jong ahin, 2023 le leiset a kon kipandoh ding ahi. Hiche khangdong numeinu hi tuhin kum 20 bep a chapang ahi. 2028 a chu space a che ding dan ho ana kijil pan in training ho nasatah in alan, US scientist NASA ho toh agreement ana kikai un ahi. Agreement akikai nau ahin pasal anei thei lou ding, chule ahung kile lou jongle imacha asei thei lou ding u ahi. Ache masang ahin Mars a alhun teng le experiment abol ding dan ho kijilna anei in, ama hi kum 2 lang hung um ding, chule ama hin leiset a scientist ho koma thil amu ho chule athilto ho video camera a ahin vetsah ding, thu le la ahin hetsah ding ahi. Kum khat val lut a achena ding ahin, aneh ding ho akipoh ding ahi. Dama alhun jongle Mars a hin mun gamla ahi jeh in ahung kinungle ding hi tahsan umlou ahi. Hinla ahet vangin ama hin khoh asapon, kipah tah in NASA ho seisei chu thanom tah in training ho ala in pan ala jing in ahi. Oxygen jong umlou, oxygen jong um be lou, carbon dioxide jo hat ahi. I umnau leiset toh hin kibang naisai lou ahi. Hitobang atmosphere hoilouna mun a che ding ahi jeh in training nasatah in alan ahi. Gel khat na igel le numei mi nasatah khat ahi. Hinkho phal ngam a achangseh a Mars planet a ache got hi lungdon umtah khat jong chu ahi kit e. Hinla hiche numei Elisha hin award jong tamtah amu ahin, ahung kinungle ding vang hi koiman tahsanna anei lou u ahi. Hinla tuni a ding in ihet khamkham in sei u chu chan hin ana chai utin, aban le video dang khat toh ana kimuto kit taute. Mangpha, hiche channel ve jouse nabon un.